Zeto thaim lage fari, zeto wokto lage fari, zikir goró, háñçat, Kuran Córif telawat goró, tahajjudor nomaz foró, salatur duha foró. Maincé dolil hádisor maze nái de éilla nomaz ókkol foriya. Cácator nomaz bóli, awabinor nomaz bóli, ziín sóhi nái, íin fore, sóhigín fossé na, Allar banda, Allar bondi. Zudi sóhi nomaz foittó soós, rait dinor bútore aññí tuáre 80 rakátor uore dit faijjúm. Sóhi, tottú zudi 80 rakát foriyóre fet no bóille toi doif, oinnogín loiccé na. Age íin fossái, sóhi nomaz, dinor maze 80 rakát, 80r uore. Híin sóhigín no tuaiyóre, ettór fet tet ettór abbiya. Íte ettór beça hoiccá fua, boiçar maze kiyólla nomaz foredde uçá? Há? Boiçar maze nomaz foredde no zanos tui? Biyaraimma. Ocústo, añtur, únane boiçar maze nomaz foribo. Tui sela háite háite feçore uçá mocór ettór goijjós. Kiyólla boiçar maze nomaz foredde? Boiçar maze nomaz forile no zanos? Boiçar nomaz forile adá suwab faibi de, suwab fura no faibi de. Yá uggúa gore yá. Awabinor nomaz fore. Duhar nomaz fossé na, ancto rakát, 9ta óite 11ta foijjonto. Há? Tahajjudor nomaz fossé na, 3ta óite 4ta foijjonto. Foroz nomaz 17 rakát, bitiror nomaz tin rakát, forozor age adde baade sunna muakkada hodin 12 rakát, aró asé asóror age sair rakát, aró asé azanor adde kamator mazkáne mogoribor maze dui rakát, endilla ecáror maze dui rakát. Tahiyatul mosjid asé, dehá za hono hono mosjidor maze forinna fuain ókkol, alom ókkol gole dhollor gori boi zagoi, tahiyatul mosjid no foros. Hádis no funos, "Iza dakhala ahadukumul masjid, fala yajlis hatta yusalliya rak'atain", hoiyé de no funos. Kintu manar oktor maze to foron jaiz asé. Asóror fore, fojoror fore, nofol nomaz mana de, iín no ya, tahiyatul mosjid fori faribi. Toi dinor maze fañs wokto nomaz fori óile fañs motta golos. Fañs motta zodi tahiyatul mosjid forile 10 rakát óiye. Dinor maze fañs motta homor maze uzu banabi. Ar beci banaile sát motta. Tahajjudor nomazolla ek motta, duha nomazolla ek motta, ó fañs woktor maze fañs motta. Uzu goille, uzur dui rakát nomaz asé de iín zano né? Iín fore né? Darul Ulum asé, Aziziya asé, nam ókkol dhoóñr dhoóñr diye ham to kessú nái ó bazi. No zano no funo, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam cómma raiz gil de, Allah taala íbare cómman gorí jonnotor maze dhukaiye de. Eçe jonnotor maze Bilal rodiyallahu taala anhu añçedde, ínor zutar bari fúnnil de. Toi duniyar maze aiyóre nobi fusár goijjil de Belalottún, "Ó Belal, ki ham goros? Tuáre Allah ettór cómman ki diye, tuár zutar bari gán jonnotot fúinni?" Hoóde, "Ya Rasulallah, añí zetobar uzu banai dui rakát nomaz fori." Iín woktor, manar woktor maze nohi, woktor nohi, iínor maze fori fare de nomaz. Endilla sóhi sóhi nomaz asé, iín añára honodin firi uddá no sai. Ó hoçé baddadar din na. Giya zoñlor bútoror fuñza, bedatiri. Nái de nomaz iín, tuwai tuwai. Aroboto fore, ajomoto fore, no foribo né iín ba hono hono foriwala iínor toblig gore, iínor dawot de. Te etolla, ei wal fajri wa layalin ashr, doccán din raitor maze iínor samne rakiyóre kessú añí aijja Mokka Córifottún Zilhajja macor 2 tarik aijja, aijja cómbar, 2 tarik eçé Arobi mac cómbar, Arobi 12 mac, 2 tarik cómbare asóror fore añí e hotágin, bidiyor maze bóriyóre añár